sigoe. Nah, nah, mandum, nah. Dengan video. Cek, cek. Oh, hai. Nyan kayèe meunyo ka rayeuk apui kan, neutarek kayèe bacut bah. Ah, tarek kayèe bacut, bèk tu'um that, barang nyoe tu'um that. Barang nyoe tu'um that. Ha? Ah, nyoe beulangong tu'um that. Nyoe keuh kantong beulangong. Oke. Hai, nyang takot dia kena lepas dah. Anak muda dah, anak bintang dulu. Jadi, syedara mandum, saat nyoe ka lheueh lôn wot sie reundang. Sie reundang watèe lôn rasa, meunyoe rasa ka mantap. Cuman ka beulangong ka seuuem that, ka rayeuk apui. Lôn ciak kalon laén lé syedara, bah. Rendang, rendang juga dia, rendang juga dia. Nyoe kan rendang, pakai tudung pada rendang. Masak dulu. Dia peugah rendang. Meunyoe rendang pane pakai tuleueng, hana meunyoe masak rendang. Buet uroe dah takon hana masak rendang tuleueng. Jadi teungku nyoe tukang wot-wot rendang, tapi geupeugah rendang tuleueng. Jareueng na, teuma uroe nyoe ka na. Bang Joni, Bang Joni. Jadi gurèe-gurèe mandum dan syedara-syedara mandum nyang bahwa hinoe, alat langsung geugiléng di teumpat. Karena meunyoe tabloe di keudè, takot lambat, sementara sie ka geupeuék bak dapu, maka alat langsung geugiléng hinoe deungon bumbu khas ureueng hinoe. Nyan meunan. Nyang sering paling menentukan bak saboh acara adalah peureté dinas kebersihan. Dinas kebersihan nyoe sama dengan rah pingan. Rah pingan nyoe khusus ureueng nyang rah pingan. Tetapi di samping rah pingan na ceupeng, kan? Ya. Sama dengan rah pingan, rah ceupeng. Na ceupeng na glah. Ya. Sama dengan rah pingan, rah ceupeng dan rah glah. Ha? Sendok. Sendok, sendok. Jadi nyoe pasukan kebersihan. Nah. Kaya hinan pun tu. Jadi meunyoe ureueng agam meunoe cang sie dan segala macam, ureueng inong gulèe dan saat nyoe, nyoe sudut geubagi tugaih-tugaih, nyoe tugaih seperti umi-umi, kaum umi hinoe nyang untuk tagun beulukat, tengok beulukat, ah? Ah, beulukat nyan phon ilèe geundram breueh. Nyan barô geuseuôb. Nyan breueh leukat, enteuk barô jeuet keu beulukat. Pakon keu beulukat? Karena memang bulu geupeugah dari breueh leukat, maka geukheun bulu beulukat. Bukan susah kan? Ha? Mana tempat lain, ha? Bunoe na lôn peugah terhadap sie, ya. Jadi takalon jinoe putra nyang geusie, peue leumo, peue sirèh. Ya. Hai Teungku. Nyoe kan ilôn kèe leumo nyoe. Nyoe ilôn kèe peutron jaroe, peutron jaroe. Nyoe ilôn kèe keubeue kan? Keubeue rayeuk nyoe. Kan rayeuk keubeue. Nyoe beuna ilôn kèe, bukan nyoe. Nyoe kemungkinan kon keubeue lam blang lagèe biasa. Khusus untuk geusie lagèe nyoe. Nyoe tahap kedua. Ya. Tahap keupeuet je. Oh, nyoe, oh, berarti na tahap phôn bunoe. Tahap kedua, tahap keulhèe, nyoe tahap keupeuet. Keupeuet. Oh, ya. Ha. Memang mantong di dalam proses. Teungoh geuba keunoe. Ah, ya, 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 geuba keunoe. Jadi nyan syedara nyang inoe hat mantong, inoe hat uroe, ka untuk tahap keulimong teungoh keuneuk troh keunoe. Ah, dalam perjuangan, ya, kamoe. Ya, ya. Nyan keuh. Ya, berjuang. Gat. Nyoe teungoh cang sie atau teungoh seumeu sie? Teungoh gantung sie. Syedara mandum. Jadi nan teungoh cang sie, nan teungoh seumeu sie dan teungoh gantung sie. Nyan kalon nyoe pat nyang gohlom meucang. Insya Allah siateuk tacang lom sie nyoe. Nyoe padum boh leumo? Saboh leumo, peuet krek aki saboh leumo. Satu kepala. Saboh pha leumo lagèe saboh leumo biasa meudeh, nyang bebe leumo. Teuma nyoe peuté ureueng sie kan? Ka ilèe. Lanjut, lanjut, bang. Suruh Bang Joni peuté. Nah, ada boleh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa kak? Ci, cak lek kena. Ci duduk dulu. Ye, ye, ye. Oh. Nyamban. Nyoe lagèe. Nyoe kulét leumo geukheun nyoe pun na kuet-kuet. Pakon geukheun kuet? Pakon geukheun kuet-kuet? Karena bèk ro-ro, meunyo takheun ro-ro, kok ro non tu. Ilôn hana teupeu pakon geukheun kuet-kuet, nyang pasti kulét leumo geutot, geureuboh, geucang-cang, enteuk geupeugah keu coco. Mak, bèk kram-krum Teungku, bèk kram-krum. Ada yang bèk kram-krum, geupike lé ureueng tu, kai pak lé leumo kan. Padahai kan, agaknya geujak ateueh seng. Nyoe geukheun kuet-kuet. Hai, cit mandum geuteupeue, cuma ilôn geuyue peugah pasai. Bèk kram-krum nan, nan, hanjeuet Teungku. Siap pulang, siap pulang. Ha, jadi nyoe kalau dak kalon ureueng cang. Dan insya Allah acara singoh. Ya, singoh acara puna kheun walimatul ursy, puna kheun. Betul ya. Betul. Kalau mek salah hantu kan. Ha, nah. Jadi untuk singoh uroe. Kiban, Bu? Oh, proses jih? Iyalah. Proses jih. Nyan baru nanti ni, laén-laén. Kulét leumo. Kulét leumo. Ya, geupeugléh, geupeugléh. Ya, geureuboh dan segala macam, dan segala macam. Sehingga cang-cang lagèe nyoe. Putra kheun segala macam, karena ilôn rubu kheun. Nyoe peue neucang ni? Bungong putéh. Pat. Pat ya sini. Bila nyang naik sini, kuat kok droe tu. Jadi nyoe gulé untuk peugah, ha? Peucai. Peucai jih pakai bungong putéh, pakai boh putéh, pakai ôn putéh, ha? Oh, boh putéh mana pakai? Boh timong, gulé dan segala macam, dan segala macam. Pak le lo. Nan teungoh cang sie ya? Oh, dah, dah tanya. Apa tanya kamu bunga putéh? Bunga putéh tadi, bunga putéh na, apa ya tanya? Pun nama aja bunga putéh, apa tanya kawan? Pun apa ya tanya, nyoe bak putéh ku, nyoe bak putéh ku kan. Kiban, Bu? Nyoe bak putéh laén. Ha? Nyoe bak putéh musang. Oh. Nyoe bak putéh madu. Oh. Iya, berarti nyoe musang, musang pu ya? Jadi nyang keu seperti umi-umi dan ibu-ibu dan kaum mak teungoh geupeugöt gulé untuk peugöt peucai geupeugah bunoe, atau untuk sebahagian mungkin akan geupeugah urab. Nyan takalon teumpat laén teungoh geupeugah peue jinoe. Mana lé kamu?